Olu lusasazo ngqo lwendaba lusiza ngqo kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eRhawutini nazeziphambili. Cabinet welcomed the 2025 national budget, which seeks to maintain a balance between South Africa's fiscal framework, funding the priorities of the 7th administration as articulated by His Excellency President Cyril Ramaphosa. Umphathiswa kwi-ofisi yobongameli uKhumbuzo Ntshabeni uthi ikhabhinethi lwamkela uhlahlo lwabiwo-mali luka-2025 kwaye ukunyuswa kwerhafu kuza kuzisa uzinzo kwingxili yoMzantsi Afrika. No one has actually been informed that the court has moved, not us as legal practitioners and not even the complainants themselves. Ashiyeke ekrunekile amaxhoba eBloemfontein emva kokuvalwa kwenkundla ejongene namatyala okuxhatshazwa ngokwesini iTsepong Domestic Complaints. Botani Mzikantuna namhlanje livunyiwe idinga sikuphakela indaba kweli jelo singaphosanga maseko masinirhabulise kwibhekile yasemini nje. Umphathiswa we-ofisi yobongameli uKhumbuzo Ntshabeni unikeze ingxelo koonondaba epalamente malunga neziphumo zentlanganiso yekhabhinethi ebibanjwe izolo. Ubalule inkqubo nemiba ekhokhelele ekwamkelekeni kohlahlo lwabiwo-mali nokuvakaliswe ngomphathiswa wezimali uMnumzana Enoch Godongwana izolo. Ugxininise ukunyuka kwerhafu okuza kuzisa eli kumacandelo ohlukeneyo. Cabinet welcomed the 2025 national budget, which seeks to maintain a balance between South Africa's fiscal framework, funding the priorities of the 7th administration as articulated by His Excellency President Cyril Ramaphosa during the State of the Nation address, while mitigating the funding requirements' impact on the poor and the middle-income household. Umphathiswa ye-ofisi yobumongameli utshayelele ingxelo yokwamkeleka kohlahlo lwabiwo-mali oluvakaliswe izolo ngokukhankanya iinkqubo ezilandelweyo ezibandakanye amasebe onke ukuze kufikelelwe kwizigqibo zohlahlo lwabiwo-mali. Mayela nomgaqo-nkqubo wokubuyekezwa komhlaba ngaphandle kwembuyekezo nalapho i-DA inqangaze ukuchasa uhlahlo lwabiwo-mali ngenxa yokungavumelani nalo mgaqo-nkqubo. OkaNtshabeni ubalule ukuba abemibeli mabangaphithikezwa nakanye inkxaso ye-DA yokunyuswa kwerhafu nanjengoko bebekhona kutyikityo belunqwalela la manyathelo. Kananjalo ngokuphathelene nokunqamka koncedo olusuka eMelika, uNtshabeni uphefumle ngothethathethwano oluqhubekayo ukuze la mazwe abuye abengqondonye logama amanye amazwe abandakanyekayo kurhwebelwano neli aseza kubhengezwa. Ukanti ke kubekwe imali enkamphaya kwe-1 trillion rand kwizicwangciso zokuphucula izakhiwo zophuhliso. Kunjalo nje iphulo likavulindlela libalulwe njengamanyathelo angqingqwa wokuqinisekisa icandelo labucala linegalelo elimandla kufunquko loqoqosho nakutyalo-mali. Kambe ke kuthiwe xhaxhe ulwabiwo-mali kwiqumrhu lePrasa ukwehlisa iindleko eziya kwizithuthi kuluntu. Ndimlo Lilitha Ntsundwani kwiindaba ze-SABC. Kubanjwe abantu abalithoba betyholwa ngokwenza imveliso yotywala bomgunyathi weStonoria ngale ntsasa. Amapolisa atshabalalise iindidi zotywala ekukholeleka ukuba butyebula phakathi kwe-600,000 nesigidi serandi. Umkomishina lwamapolisa uNjengele Tommy Mthombeni uthi abarhanelwa bajamelene namatyala orhweba ngongekho mthethweni. Sila eWestern area entshonalanga yeGoli njengoba ke amaphoyisa ebhadameke indawo okudayiswa kuyona noma okwenziwa kuyona ke utshwala obumgunyathi. Amaphoyisa ke akhona la kanti nomkhuzi wawo esifundazweni eGauteng uGeneral Tommy Mthombeni ukhona la sike sakhuluma naye ke sikhuluma naye singisechaza ukuthi kwenzekeni kodwa manje ngizomnikeza ithuba lokuthi asichazele kafushane ngesizulu ukuthi kahle kahle la ngaphakathi bathole nemhlonishwa sikubingelele esikwamukele indabeni zosuku. Sicela nje usichazele ukuthi amaphoyisa ezwe kanjani ngale ndawo nanokuthi nitholeni maningena la ngaphakathi. Asibonge isikhathi lesiphiwe sona. Singathi sithole tip off from kubasebenzi lapha. Basebenzi or the employees beba subject ku lento sibiza ukuthi is unfair wages.
and excessive working hours. And lendawo le ayikho safe or unsafe working conditions. So babone ukuthi no ake baxhumana nemaphoyisa bahamba be police station bafika ba report ukuthi no hey thina manje ngathi sesidalelwe lapha ibe semaphoyisa bese baphuthuma nabo ama bafika lapha bathole ukuthi no hayi lapha abantu laba ba busy ngendaba yokuthi bayenze iproduction yetshwala ngomgunyathi. So we are saying to South Africans ama kunezinto zenje ake ba try ukuthi baxhumane nathi because kunesikhathi side this illegal manufacturing plant operate, and then into inye futhi lesilimaza nje lapha eMzansi Africa or South Africa is that this illegal manufacturing plant equipment leyilana lo tshwala lo umuntu angathi costa bu 1 million. So kusho ukuthi lokho 1 million i-taxi wazi ukuthi indaba ye-taxi indaba lesihlupha kakhulu lapha eSouth Africa njengoba siyazi ukuthi no izolo kukhulunywa ngayo indaba ye-tax. So siluza billions and billions of rands lapha eSouth Africa ngendaba yokuthi abantu ababhadali i-tax. Nanjengoko esanda amatyala empatho gadalala yasemakhaya eFreystata, amanye wawo awasonjululwa, bashiywe ebumnyameni abanye abamangala eBloemfontein kwaye abanalwazi ngokuba ayakumanyelwa nini amatyala abo kulandela ukuvalwa kwenkundla yamatyala oxhatshazo lwenzeke emakhaya eTshepong. Kuqingqithe iveki eshwe kwesinomhlwa amaxhoba oxhatshazo olusekelezelwe kwisini empatho gadalala nodushe olwehla kumakhaya ngamakhaya. Amaxhoba athi aphila obentshontsho emva kokuba isebe lezemisebenzi livale isakhiwo senkundla kulandela umyalelo wesithintelo. Athi alahlekelwa imali abangenayo ukubheka enkundleni suke baxelelwe ukuba baphinde babuye. Inkundla ifuduselwe kwinkundla kaMantyi kodwa inzukazi ke ukuchotshelwa kwamatyala. I came this morning 6:45. I was at Tshepong. There was no note, nothing. Why can't they send us SMS and alert us about the relocation of the court? Because some of us, we walk from the location while others use double transport and most people are not working. Abo banamatyala anobuzaza baxhalabele ukuba imeko yabo iza kuba mandundu nangakumbi. I started coming here 2 weeks back with no help, and I have a boy child who is abusing the girls. My son is abusing me. I built him a shack and he refused to live in it. He is smoking drugs, and when he is high, he is fighting with me. Umbutho wamagqwetha isawula uvakalise inkxalabo yile meko wabhalela inkundla ubongoza khe yenzele ibulungisa lamatyala. The most frustrating thing with this matter is that no one has actually been informed that the court has moved, not us as legal practitioners and not even the complainants themselves. We have submitted a letter to the court manager awaiting a response from them. Khange ifumaneke kwangethuba ke inkundla kaMantyi yaseBloemfontein ke iphefumule ngalentsinda badala. Kwalapha ezindabeni, umphathiso wezolimo uJohn Steenhuisen uthi kubalulekile ukuba eli ligcine ubudlelwane bezorhwebo neMelika ingakumbi kwicandelo lezolimo kodwa masiqale evenkileni. Sinamkele kwakhona sikwabulisa nakwabo basandula ukungena. Uyakwazi ke ukuzifumana ezindaba ku-SABC Plus, ukanti ke ukuphela nje kwazo ungazifumana kwikhasi lika YouTube ngokuthi SABC Indaba zesiXhosa kwinqaku lethu eliphambili sithe.
Umphathiswa weofisi yobongameli uKhumbuzo Ntshabeni unikeze ingxelo koonondaba epalamente malunga neziphumo zentlanganiso yekhabhinethi ebibanjwe izolo. Ubalule inkqubo nemiba ekhokhelele ekwamkelekeni kohlahlo lwabiwo-mali noluthwe thaca ngumphathiswa wezimali uMnumzana Enoch Godongwana izolo. Iqumrhu lezorhwebo eThekwini liqhwabele izandla amapolisa wephondo laKwaZulu-Natal ngokuqala ulwaphulo-mthetho ngokungqingqwa oku kuvakaliswe kwintlanganiso nomkomishina lwamapolisa wephondo uNjengele Nhlanhla Mkhwanazi. Le ndibano ibijolise kuthungelwano lolwaphulo-mthetho nokukhula koqoqosho. Osomabhizinisi bathi baxolisekile ngezinyathelo zokulwa nobugebengu esifundazweni. Nokho bazwakalise ukukhathazeka ngokwanda kwezigameko zokuduna kwezimoto ezithwala imali, ukuthunjwa kosomabhizinisi nokuduna kwamaloli. Bathi lokhu kungase kwenze abatshali zimali balahlekelwe yithemba esifundazweni. Izibalo zekota yesithathu zobugebengu zikhombise ukwehla kobugebengu obucayi ezingxenyeni eziningi zesifundazwe. Kodwa-ke ukuduna kwezimoto zemali kanye nomntshontsho kwamaloli kukhombise ukwenyuka kancane. Esikhathini esiphakathi kuka-Okthoba noDisemba nyakenye, ukuduna kwezimoto zemali kwenze iKwaZulu-Natal ihambe phambili ngamacala awu-10 kwangu-29 kuzwelonke. Esikhuluma nasomabhizinisi kuyona ukuthi asike sinciphise ubuningi bemali. Ake kusetshenziswe amakhadi, abantu bathatha zonke imali zabo bayifake emabhenki ukuze umuntu uma efuna ukuthenga asebenzise ikhadi lakhe. Chamber of Commerce and Industry ithi inethemba lokuthi uMkhwanazi uzokwazi ukulungisa izinkinga abaziphakamisile. As the community of KwaZulu-Natal and beyond, we have full confidence in the ability of General Mkhwanazi to lead this province, to lead SAPS, to make sure that the crime does get decreased. We have seen a huge decrease. Nazi usenxuse osomabhizinisi ukuthi basebenzisane namaphoyisa ukulwa nobugebengu. NginguNonhlakanipho Magwaza ezindabeni ze-SABC eThekwini. Umphathiswa wezolimo uMnumzana John Steenhuisen uthi kubalulekile ukuba eli ligcine ubudlelwane bezorhwebo neMelika kuba xa bungamuncu oko kunganegalelo elibi kwimisebenzi kwicandelo lezolimo. UMnumzana Steenhuisen ebesenza intetho ephambili ngobuxhaka-xhaka bale mihla kwingqungquthela yesihlanu yabavelisi beCitrus eGqeberha eMpuma Koloni. Le ngqungquthela ibanjwa ngelixa olushishino lujongene nemingeni efana nemigqaliselo yemanyano yaseYurophu ngokuphathelene nezifo. Abalimi beziqhamo baxhalabile ngamachaphaza amnyama akhula kwiziqhamo zesitrasi. Nachana elicandelo ngelahleko engapha kwe-3.5 biliyoni yerandi rhoqo ngonyaka. Le ngqungquthela idibanise iingcali ukuba zixoxe hayi ngale mingeni yolawulo kuphela, kodwa zizame ukufumana iindlela zokukhawulelana nefutho loguquguquko lwemozulu. Eli lizwe likwabhidana neMelika kusukela oko kwalawula umongameli omtsha uDonald Trump. uSteenhuisen ulumkise ngelithi ubudlelane obuntengentenge phakathi kwalamazwe mabini bungaba nefuthe elibi kumthetho ukuhluma namathuba eAfrika, iAGOA, nonika amazwe aseAfrika inyweba yokukwazi ukufikelela kwiimalike zaseMelika. South Africa competes against citrus exporters such as Spain, Morocco and Egypt, who enjoy trade agreements with the United States. If we lost a go, it would obviously place South Africa at a disadvantage, making our products less competitive, and could have a domino effect right through various value chains, right down to jobs at farm gate level. Eli lizwe lithumela kumazwe aseYurophu iziqhamo zesitrasi ezingumyinge ka-36%. Eli candelo lisokoliswa imithetho emitsha emiselwe yi-European Union nefuna ukuba ezi ziqhamo zihambe iinkqubo ezithile zonyango ngexesha elithile. Kufakwe imbambano ku-World Trade Organization ngale migaqo mitsha. The biggest thing is that it's costing the industry 3.7 billion rand annually, and the industry has seen it fit to take this matter forward in terms of ensuring that there's a dispute settlement process at the World Trade Organization, WTO. Candelo lesitrasi liya lixhomekeka kwezezimali, nto leyo enciphisa amathuba engqesho kweli candelo. Should we look at agriculture, and specifically citrus agriculture, as a big new employer of the future? I don't think so, no.
I think the reality is that the world, and especially agriculture, is becoming more capital intensive and less labor intensive. Umgangatho osezantsi weziqhamo obangelwa luguquguquko lwemozulu kunye nokwenyuka kweendleko zemveliso kuyinxalabo kwamanye amafama. Ngelixa i-citrus black spot ixhaphake kwiindawo ezithile zeli lizwe. I-black spot kumfama omnyama ingumcelamngeni kakhulu ngoba ibangela ubana ngabana ispray esisprayayo for uyikhusela azibaninzi. Kwiindaba ze-SABC ndingunandipha Platyi eGqeberha. Isinana saseMelika nesikwangumchasi welu Elon Musk ujongene nendaba ezimbi kule veki nanjengoko zivele zajikwa kwencindi yekhala izinto xa ixabiso lestokwe sentengo yemoto zakhe azivelisayo sehle ngomyinge ka-15% kuquka nokuhlaselwa ngobuxhaka-xhaka bale mihla benkampani yakhe uX. Liyaqhuba nalo iphulo loqhankqalazo lichasene noMusk ubukhulu becala ngenxa yokubandakanyeka kwakhe kwisebe likamongameli Donald Trump. Ezo zingceba zerocket ngokutsho ezisasazeke eTexas ngobusuku ngaphaya kwesibhakabhaka saseBahamas. Iphelisa umzamo wokuhambisa isatellite yethutyana kwiSpaceX okwesibini soyisakala kulonyaka. Inkampani kaMusk yeendaba zentlalo uX neyayisaziwa ngoTwitter ifumana ukuhlaselwa kubuxhaka-xhaka bale mihla nto leyo edale ukuqhawuka kunxibelelwano. Your other businesses. With great difficulty. But there's no turning back, you're saying? I'm just here trying to make government more efficient. So the goal here is let's not have America go bankrupt with waste and fraud. Uqhankqalazo oluchasene noMusk soluthe ndi kwelaseMelika kambe kusonakaliswa imoto zeTesla kunye neevenkile zazo. Enye yenxalenye yentshukumo zoqhankqalazo ezivelayo yindima kaMusk ekutshayeleleni ukuncitshiswa kwabasebenzi bakarhulumente kunye nenkxaso-mali. I decided that I wanted to join the protest here and send a message to Elon Musk in a way that I think is very direct. We could adversely impact sales and inflict financial pain on him. I'm here because I feel like I have to do something to push back against all that this administration is doing, especially all of the illegal and unconstitutional power grabs by Elon Musk and Donald Trump. Ukuxhokonqa okwenziwe ngumongameli uTrump kumakhasi ezonxibelelwano encoma uMusk ngokwenza umsebenzi oncomekayo. uTrump uthe uza kuthenga yakhe iTesla ngelinge lokubonisa inkxaso yakhe kuMusk ngokuchaseneyo nabaqhankqalazi. Emva kokuba uTrump kunye noMusk bedibene ngentloko ngolwazi olukhohlisayo ngeli, umongameli uRamaphosa uqinisile eParlamente kwintetho ezibandakanya uMusk kuquka nentlanganiso eNew York ngonyaka opheleyo nokuncokola kwakhe noMusk ngoFebruary. We were able to have a discussion on what was a mischaracterization of what was being said about our country, and he being a person who is quite, I would say, influential, whether one likes it or not. Kamnandi nto zakuthi.